tsiku la kiyama ndi tsiku la mazuzo, ndipo ndi tsiku la zilango za Allahu subhanahu wa ta'ala. Koma nukumbukira chimozi, Allahu subhanahu wa ta'ala tsiku limeneli sanango likhazikisa kuti lizangokhala tsiku la zilango iyayi, komanso ndi tsiku la mtendere kwa anthu awo omuopa Allahu subhanahu wa ta'ala, komanso ndi anthu amene azakhale opambana pamaso pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwachoncho kwa iwowa kuli maubwino ambiri amene atizapeze tsiku limeneli. Chifukwa chani? Chifukwa cha hadithi ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama imene adayankhula kunena kuti yaqulu Allahu yawma al-qiyama, Allahu subhanahu wa ta'ala azayankhula tsiku la qiyama kunena kuti aina mutahabuna bijalali, ali kuti anthu aja amene ndithu amaukweza upamwamba wanga, ali kuti anthu aja amene amakonda upamwamba wanga, ali kuti anthu aja amene ine amandikumbukira dziko lapansi. Ali yauma udhilluhum, tsiku la lero ndikufuna ndithu kuwafungatira iwowo, tsiku la lero ndikufuna kuwafundisa iwowo fi dhilli, yani munthuzi wanga. Tsiku la lero ndikufuna ndithu kwayika amenewo munthuzi wanga, yauma la dhilla illa dhilli, tsiku limene kulibe nthuzi wina uliwonse kupatula nthuzi wanga. Sonyeza kunena kuti anthu amene amankonda Allahu subhanahu wa ta'ala, anthu amene amankumbukira Allahu subhanahu wa ta'ala, anthu amene amakonda upamwamba wa Allahu subhanahu wa ta'ala ndikumankumbukira tsiku ndi tsiku, tsiku la kiyama anthu amenewa akakhala ndithu pa mtendere, akafundisidwa ndi mthuzi wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndipo tsiku la kiyama ngati mmene tikuziwira kunena kuti ndi tsiku limene zuwa litakakhale kuti latiyandikira pa liwombo pathu, komano anthu awawa izi zonsezi sakaziona, kwawo kukakhala kunena kuti kupeza mtendere ochokera kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khair. Salam.